Phizing ni September ni 8, tuni sim ding John a lian 14, a neu 1 pan 7. Jesu in amau kiangah, "Kei in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi," ci-in dawng hi. John a lian 14, a neu 6. Khrist thuman ah. Ka lawm Connor in a camera tawh man zaihin a tua cibang lian mahin online ah hong lawnto hi. A man zaihte a khuavak khan ding, a kisam lote tankhia in puah ding cih bang awlmawh se lo hi. Ama dalngo limte pen ahi bangbang hi ziau hi. Tua limte le lim phataka a kipuah mihing le mun le mual mante ka feed ah kidim kei hi. Ahi zongin ka lawmpa mante in nate ahi bangbangin hong lakkhia a, a hoihna khat om zaw hi. A taktak i lunggulh hangin a hun ciangin hoih i sa kei zel hi. A sih ding a nai ciangin Jesu in, "Thuman ka hi hi," ci-in na tangko hi. Jesu gengen Pa inn koici tun theih ding cih a nungzuite in thei nuam mahmah uh hi. A taktakin a theih nop uh thu pen a mai uhah a ding Jesu ahih lam thei thei lo mawk uh hi. Ama gimthuakna tawh gualzawhna la ding cih thu san ding haksa sa uh hi. Isaiah in kam na sangkhol a, Messiah in etlawmna le pisuahna nei loin, eite et dingin amah in lim le deihhuaina mel bangmah nei lo a, eite deih dingin hoihna nei lo hi, na ci hi. Jesu thugente san ding haksa lua-in mite lametna tawh kilehbulh ahih manin biakna makaite na langpan uh hi. Ahi zongin Jesu in tua thuman le nuntakna taktak i theih ding deihin hong samsam lai hi. "Kei nong theih takpi uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi," ci hi. A taktak cih mel a kithei lo leitungah thuman taktak a sialtakin i pom thei lai hi. Thuman sangin a kibawltawm na hoihte na zong zaw hiam? Jesu kammalte na koici tel semsem ding hiam? Jesu aw, thuman khempeuh a nak nang bek zuih dingin kong teel hi. Amen.